Velkomin í þessa yfirferð. Hér orkan í botni og við ætlum alfarið að einbeita okkur að því hvernig við tölum hluti sem eru afstæðnir á ensku. Eftir að hafa náð tökum á því að tala hluti sem gerast á hverjum degi, eða einmitt núna, komin tími á að stíga skref aftur á bak í tíman. Núna snýst þetta allt saman söguna. Við þekkjum það öll. Það fátt jafn pirrandi á að vilja segja frá einhverju svakalegu sem gerðist í gær, en eiga hreinlega ekki orðin til þess. Svo við skulum bara vinda okkur beint í þetta. Hvernig tjáum við okkur af öryggi atburði sem eru nú þegar yfirstaðnir? Hvort sem eitthvað gerðist fyrir heilum áratug eða bara fyrir 60 sekúndum síðan, þá treystir enska tungan á ákveðin mengi af verkfærum. Þetta í raun ótrúlega snjallt kerfi og þegar við brjótum aðeins niður verður það algjörlega rökrétt og mjög aðgengilegt. Hér planið okkar í dag. Við byrjum á búningum þátíðarinnar, kíkjum svo á venjulega EDH-an, kynnumst uppreisnarsafnorðunum, skoðum hvernig við segjum nei með didn't, spilum spurningafersluleikin og endum svo á flýtireglunni fyrir þátíð. Fyrsti kafli, búningar þátíðarinnar. Við skulum sjá hvernig sagnorð fara beinlínis í leikrit. Hugmyndin búning nefnilega mjög áhugaverð þegar við tölum tilfinningar og staðsetningar. Pælið þessu. Í nútíðinni notum við orðin am, is og are. En leið og við stígum inn í þátíðina, þá skella am og is sér beint í svo kallaðan was-búning. Á sama tíma breytir orðið are bara algjörlegum lögun og dregur fram were-búningin sinn. Þetta ósköp einfald skipting en nákvæmlega það sem við verðum að kunna til að endurspegla liðin veruleika. Þessi dæmi sýna regluna alveg frábælega í framkvæmd. Tökum setninguna I was happy yesterday. Hún staðsetur þessa liðnu tilfinningu mjög skýrt. En svo höfum við they were late sem sýnir ástand í þátíð. Aðgerðin yfirstaðin, tilfinningin liðin og þessir búningar negla staðhefinguna algjörlega niður í fortíðinni. Kafli 2. Venjulegi EDH-lin. Hér skoðum við regluna sem gildir flest venjuleg orð. Fyrir mikinn meiri hluta af einskum sagnorðum lausnin ekkert flokknari en þessi. Maður hengir einfaldlega hala aftan á orðið og viti menn, þar með tímaferðalaginu lokið. Þetta glæsileg og umfram allt mjög áreiðanleg regla. Maður tekur athöfn í nútíð og breytir henni í sögulega staðreynd með aðeins 2 litlum bókstöfum. Magnað, ekki sagt? Aðalatriðið hér einmitt að sjá þennan hala vaksa fram. Hann umbreytir fullkomlega nútíðarvana eins og play yfir í eitthvað sem búið og gert eins og played tennis. Ef það tökum sem dæmi hitt daglega amstur work sem breytist snarlega í hið yfirstaðna worked hard. Þessi litli hali bókstaflega akkerið okkar. Kafli 3. Spennið sæti sólarnar því nú kynnumst við uppreisnarsagnarnorðunum. Þessum sem neita að fylgja reglunum. Vissulega sum sagnorð hreinir og klárir uppreisnarmenn. Þau neita alfarið að fylgja venjulegum reglum og hafna þessum halva sem við vorum rétt í þessu að ræða. Í stað þess að aðlagast hópnum breyta þau bara lögun frá grunni. Og hvað þýðir það fyrir okkur? Jú, það þýðir einfaldlega að við verðum að leggja þessi nýju og óvenjulegu form og minnið. Engin undankomuleið. Tæki bara eftir því hvernig þessir uppreisnarmenn stökkbreytast hreinlega. Orðið góð fær ekki bara einhvern hala og verður að góð. Nei, það breytist algjörlega í orðið vent. Á sama hátt breytist get snarlega í gott, sem dæmi I went to the park eða I got a gift. Að þekkja og ná tökum á þessum sérstæðu formum alveg risastort skref í átt að því að hljóma eðlilega á ensku. Næsta dagskrá, kafli 4, að segja nei með didn't. Hvernig búum við til neikvæðar setningar? Til þess að búa til neikvæða setningu í þátíð þurfum við að kalla til aðstoðar. Við fáum mjög öflugt, nýtt hjálparorð sem heitir didn't til að vinna erfiðisvinnuna fyrir okkur. Þessu litla orði bara skjalt beint á undan sagnorðinu og það breytir setningunni umsvifalaust í mjög skýra neitun eitthvað sem gerðist, eða réttara sagt, gerðist ekki. En, og þetta stórt en, við verðum að hafa eina mjög mikilvæga viðvörun í huga vegna þess að þetta hjálparorð, didn't, nú þegar mætt á svæðið til að sjá alla þátíðarvinnuna, þá fær aðalsagnorðið að slaka á og snýr bara aftur í sitt venjulega grunnform. Maður þarf nefnilega ekki 2 þátíðarmerki í sömu setningunni, það væri bara of mælt. Þess vegna virkar I didn't go alveg fullkomlega á meðan það að segja I didn't went rosalega algeng málfræðigildra sem margir falla í. Hér sést líka nákvæmlega hvers vegna she didn't play hárrétt. Sagnorðið play fær bara að halda sínu eðlilega formi af því að didn't gera einfaldlega allt erfiðið fyrir það. Kafli 5. Spurningafersluleikin.
Hvernig spyrjum við í þátíð? Að spyrja spurninga í þátíð í raun og veru ekkert annað en smá færsluleikur. Við tökum þetta í 3 einföldum skrefum. Fyrst köllum við á hjálparorðið okkar did, næst tökum við þetta did og setjum það alveg fremst í setninguna og að lokum pössum við upp á að aðalsagnorðið haldist í sínu venjulega formi. Ekkert mál. Ef við fylgjum þessum rökrættu skrefum verður uppbyggingin leikurinn. Þannig að niðurstaðan verður mjög einfaldlega did they go eða did she play? Enn og aftur tekst hjálparorðið did á hendur erfiðisvinnuna á meðan aðalsagnorðin sjálf, go og play, standa algjörlega óbreytt. Þetta svo ótrúlega áreiðanlegt mynsturs, sérstaklega þegar maður verið átta sig á innri rökfræði þess. Kapli 6 og jafnframt okkar síðasti kapli, flýtireglan fyrir þátíð. Tökum við það nú allt saman í hnytt með að loka samantekt. Þessi samantekt dregur allt efnið sem við höfum rætt saman á einn stað. Hún gefur algjörlega skýra yfirsýn yfir búningana, halana, uppreisnarmennina og auðvitað hjálparorðin sem mynda þátíðakerfið á ensku. Pælið í því. Fyrir tilfinningar og staði fáum við búningana was og were. Fyrir venjulega rattagnir það talin. Fyrir uppreisnargjörnu sagnorðin þurfum við bara að muna nýja formið og í neitunum eða spurningum stíga didn't og did inn á sviðið og skilja aðalsagnorðið eftir alveg ósnert. Þetta hreinlega uppskriftin af velgengni. Nú þegar við höfum opnað og skoðað allar þessar málfræðireglur tímaflagsins til fulls, vaknar augljóslega spurningin. Hvaða ótrúlega aventýri fortíðarinnar bíða þess að verða sögð? Málfræðin auðvitað bara verkfærið, en það eru frásagnirnar sjálfar sem skipta öllu máli í lokin. Þá þessari yfirferð okkar lokið. Sagan liggur alveg opin og framtíðin, eða öllu heldur þátíðin, björt fyrir sagnamenn morgundagsins. Takk fyrir að horfa. Haltu áfram að læra með Slowingo.